Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Амма улууһугар халааны хардыыга бэлэмнэнэн, нэһилиэнньэҕэ сэрэтии үлэтин ыыталлар. Алта нэһилиэк 304 ыал олорор дьиэтэ ууга барар кутталлаах. Уһук Илин уокуругар ньиэп-газ компаниятын өйөбүлүнэн үөрэхтээһиҥҥэ кылааттарын киллэрэр уһуйааччыларга бириэмийэ туттарылынна. Албанияҕа Европа чемпионатыгар Саха сириттэн икки бөҕөс тустар Белоруссияттан Ариан Тютрин, Македонияттан Владимир Егоров. Сааскы халааны куттала суох аһардыга бэлэмнэнии салҕанар. Кэнники сылларга саас аайы өрүстэргэ муус харгыта тахсан, харгыстары үөскэтэр. Ол иһин харыы тахсыан сөптөөх сирдэригэр саас эрдэттэн мууһу кэбирэтэр үлэ ыытыллар. Күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа иһитиннэриитинэн уонна уу-хаар саппааһа элбэҕинэн быйылгы сааскы халаан уустуктардаах буолара сабаҕаланар. Онон Саха сиригэр 121 нэһилиэнньэлээх пууну уу ылар куттала баар дииллэр. Улахан болҕомто муус харыан сөптөөх учаастактарыгар Өлүөнэ өрүскэ, Хаҥалас оройуонуттан Алдан өрүс түһүүтүгэр, Алдан өрүскэ Уус Маайа оройуонугар, Халыма өрүскэ, Үөһэ Халыма уонна Орто Халыма оройуоннарыгар ууруллар. Ити курдук Амма улууһугар халааны аһардыыга бэлэмнэнэн нэһилиэнньэҕэ сэрэтии үлэтин ыыталлар. Амма улууһугар быйыл хаар, муус халыҥа нуорматтан чараас эрээри, мантан саас күн-дьыл туругуттан улахан тутулуктаах диэн бэлиэтииллэр. Маныаха улууска бэлэмнэнии үлэтэ тохсунньу ыйтан саҕаланан, анал хамыыһыйа тэриллэн, нэһилиэнньэҕэ сэрэтии үлэтин ыытар. Быйылгы халаан уутугар Амма улууһугар алта нэһилиэк, 304 ыал олорор дьиэтэ ууга барар кутталлаах. Нэһилиэк дьаһалтата быстах кэмҥэ олорор пууну тэрийэн, уу кэлэр түгэнигэр бэлэм олорор. Бу күннэргэ Амма өрүскэ муус харыта тахсыан сөптөөх 38 гектардаах биэс учаастакка хараардыы үлэтэ түмүктэннэ. Биһиэхэ нэһилиэктэрбит алтата пункт временного размещения барын тэрийэннэр нормативно-правовой актарын ылынаннар уопсай 832 киһини онно олордор условияны тэрийдилэр диэххэ наада. Быйылгы прогноһунан биһиэхэ оттон бу өрүспүт мууһа норматтан 8 сантиметр чараас диэн. Ол гынан баран бу погодабыт биһиэнэ хатаан бу мууһу бэлэмнээбэккэ харыы уонна уу кэлиитин кутталын иһин биир биһиэхэ прогнозун этэллэр. Уопсай улахан максимальный уровень 9 метр 1 сантиметр гылтах концепт диэн биһиэхэ прогноз биэрэллэр. Халаантан эмсэҕэлээбит Дагестан Өрөспүүбүлүкэтигэр Саха сирэ гуманитарнай көмөнү ыытта, сөҥүү күүскэ түһэн эрэгийиэҥҥэ олорор дьиэ-уот ууга былдьанна, ыксаллаах быһыы-майгы режимэ биллэрилиннэ. Гуманитарнай таһаҕас уопсай ыйааһына биир тонна кэриҥэ буолла, ол иһигэр утуйар таҥас, уһуннук хараллар ас-үөл уонна да атын. Хомууру Саха сирин норуоттарын ассамблеята тэрийдэ. Аахсыйаҕа уопсастыбаннай тэрилтэлэр, итиэннэ узбектар, армяннар уонна таджиктар национальнай общиналара кыттыста. Көмө малы-салы таһынан уу харчынан 300 тыһыынча солкуобай хомунунна. Материальнай көмөнү эмиэ халаантан эмсэҕэлээбиттэргэ ыытыахтара. Дьоннор истээт даҕаны тэрилтэлэр да, дьоннор да чааны дьоннор даҕаны бэйэлэрин көмөлөрүн оҥороору Өксөкүлээх аатынан норуот, норуот киинигэр бастаан туттуллар маллары, орон таҥастарын, өр бортуйбат астары уонна да атын маллары аҕалан туттартаан испиттэрэ. Бу кэмҥэ сыллата буоларын курдук Бүлүү улууһугар Дьокуускайдааҕы көтөр фабрикатыттан кууруссалар кэллилэр. Ол курдук Бүлүү куорат итиэннэ нэһилиэктэр олохтоохторо барыта 515 төбөнү сайаапкалаабыттар. Куорат олохтоохторо Дмитриевтар түргэнник ситэр салаанан дьарыктаммыттара ырааппыт. Ол курдук дьиэ кэргэн урукку өттүгэр сибиинньэни, хоруолугу, куһу-хааһы иитэ сылдьыбыттар. Билигин кууруссаларын хаалларан күннэтэ сибиэһэй сымыытынан, күһүн көтөр этинэн идэһэлэнэн, оҕолорун, сиэннэрин аһаталлар. Урут талааччыбын, этилэр инкубаторскай диэн ааттыбы бэйэбит кыһыл куурусалар диэн. Уруккаттан иитэбин. Оҕолорум, сиэннэрим элбэхтэр, инньэ гынан оннук ымыты бэйэбит сиирбитин сөбүлүүбүт. Уонна бэйэҕин ииппитиҥ хадар ымыытыҥ сибиэһэй, сарсыарда ымыт сиибит, оҕолорбор, сиэннэрбэр оннук бары оннук аһы үөрэнэ аалбыппыт. Ол маҕаһыын кэннин редко ыллахпына, биирдэ эмитэ быстардахпына эрэ ылабын. Бүгүн улууска барыта 515 төбө куурусса Дьокуускайдааҕы көтөр фабрикатыттан айаннаан кэлэн олохтоохторго тарҕанна. Өрүс уҥуор иккис күүлэттэр барыта 40 төбөнү сайаапкалаабыттар. Ол курдук нэһилиэк кэтэх хаһаайыстыбалаахтара сыл эргиччи бэйэ бородууксуйатынан аһылыктанан, түргэнник ситэр салааны биһирииллэрин биллэриллэр. Мин бэйэбэр ахтаҥылыахтаахпын уонна ол олохтоохтор кэннилэрин уопсайа хүббэ биири таарыахтаахпын. Уопсайа чордон Бес курса барыахтаах балаахтара күлүк. Бия ол суол ис суох элигэр ол ымыыт кэлэр туох дэҥ кэлэр. Уол турдаҕын диэби курдук айыҥа уол турдаҕын. Тэбэ ииттэн бэ сымыыт сиир үчүгэй буолла. Бүлүү улууһугар уопсайынан иккитэ төхтүрүйэн курсаларбыт кэлиэхтээхтэр. Бу көрөргө курдук тарҕата турабыт. Кэлэн иһээрэн тааһаҕарга тохтоотулар уонна Чиникэҕэ сорох дьоннорго биэрэн аастылар. Өрүс уҥуоргулар халбаакыттан ылыахтаахтар. Онно кэтэһэн олороллор үгүлээттэр, балаҕаччылар уонна халбаакылар бээлэрэ. А так бу сорох өрүс уҥуордарбыт бэтэрээ киирэн кэтэһэ сылдьаллар. Көтөрдөр 120 хонуктаахтар, саҥа сымыыттаан эрэллэр. Уһун айаны этэҥҥэ тулуйан миэстэлэрин буллулар. Онтон трасса устун сытар тааһаҕардар итиэннэ чинэкэлэр сакаастаабыт куурусаларын аара көрсөн ыллылар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Өрөспүүбүлүкэтээҕи психологическай киин исписэлиистэрэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна дьиэ кэргэттэрин кытта үлэни быспаттар. Кэлэр нэдиэлэҕэ байыастар ийэлэригэр, кэргэттэригэр аналлаах «Волшебный круг» диэн дьарык тэриллиэ. Киин директорын солбуйааччы Анатолий Кузьмин этэринэн, айар үлэ көмөтүнэн уйулҕаларын сааһылыахтара, санааларын бөҕөргөтүөхтэрэ. Ону таһынан военкомат исписэлиистэрэ тэрийэр байыастары социальнай реабилитациялааһын уонна адаптация иккис түһүмэҕэ саҕаламмытын туһунан эмиэ бүгүҥҥү брифиҥҥэ этилиннэ. Сонуну салгыыбын уһуйааччылар айымньылаах уонна сыралаах үлэлэрэ сыаналанар, холобур буолар. Ол курдук Уһук Илин уокуругар ньиэп, газ хампаанньатын өйөбүлүнэн үөрэхтээһиҥҥэ кылааттарын киллэрэр уһуйааччыларга сүүстүү тыһыынчалаах бириэмийэ туттарылынна. Быйыл куонкуруска 479 сайаапка киирбититтэн оҕолор үөрэхтэрин, олимпиадаларга, куонкурустарга, научнай ааҕыыларга кыайыыларын уонна Уһуйааччы ситиһиилэрин ырытан баран, 100 педагог бириэмийэни ылара быһаарыллыбыта. Ол иһигэр учууталлар, иитээччилэр уонна орто анал үөрэхтээһин үлэһиттэрэ бааллар. Бу бириэмийэ мин санаабар үлэм түбүгүнэн дьиһаныбын төрдөн хыл бэйэм оскуолаҕа үлэлээтим уонна хүрбэ биэс сыл забуһунан үлэлээтим. Ол иһин бу үөрэн Үөрэн турабын бу үлэбин маннык улаханнык сыаналаабыттарыгар. Биһи оскуолабыт уратыта диэн биһиэхэ учебный планынан эбэҥки тыла предмет быһыытынан киирэ сылдьар. Конкурстарга кытта сатыыбыт, ситиһиилээхтик олимпиадаларга, конференцияларга. Сунтаар лицейигэр бары өттүнэн дэгиттэр оҕолор үөрэнэллэр. Манна бааллар научнай-практическай конференция кыайыылаахтара, бастыҥ урамньылаах талааннаах оҕолор кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Эһиги көрөҕүт Сунтаардааҕы политехническай лицей оҕолорун ситиһиилэрин истиэндэтин. Манна оҕолор аан дойдутааҕы, бүтүн норуоттар кадрнааҕы, Россиятааҕы, республикатааҕы таһымнаах күөн күрэстэргэ кылаан кыайыылаах бастакы, иккис, үһүс үрдэл ситиспиттэрин туоһулуур истиэндэ буолар. Билигин биһиги кинилэри кытта билсэбит. Федот Алексеев Сунтаар лицейин 11 класс үөрэнээччитэ. Саҥа сылы көрсө Ил Дархан харыйатыгар баран кэлбитэ. Аны бу саас Будущий дипломан республикатааҕы регионнар иһинээҕи күрэскэ тиийэн бүөһүн биир кыттааччыттан кылаан кыайыылаах буолла. Будущий дипломакка сүүрбэ сыл буолла. Быйыл юбилейный это. Хывая туох кыттыбыт хоппутугурга туох берилер. От финансирование Республики Саха-Якутия туохха бердилер, бастаан деп академия бюджетный бердилер, билин быйыл МГИМОға бердилер. Билин онно берін барар буолу. Өтө тыл быһа кытынным, күрэске ону хайдах аңарарбын, ол публика аңарарбын, дьон аңарарбын, хайдах дьону кытта кэсетербин, онна упсаймын опыт Элбэҕи биллим уонна элбэҕи элбээтим бэйэлэр. Давид Зорин лицей онус класс үөрэнээччитэ, кини быйылгы ситиһиитэ олус элбэх. Ол курдук бүтүн норуоттар иккардыларынааҕы дойду, республика таһымнаах кэмпириэнсийэлэр кыайыылаахтара буолар. Саамай сүрүнэ олунньу ыйга Тайваҥҥа ыытыллыбыт сүүрбэ төрдүс норуоттар иккардыларынааҕы научнай конференцияҕа боруонса мэтээли ситистэ. Они интересовались устройством, которое распыляет соль. Они интересовались тем, как я поднял влажность, благодаря чему? А это благодаря нашей кимпиндяйской соли потому что там содержится ну, очень много содержания хлорида натрия, что помогает повысить влажность, поэтому не будет развиваться патогенная микрофлора. Сунтаар лицей сыл аайы үөрэнээччилэр айбыт, хуруйбут төрүктэрин тула аймньылаахтык үлэлээн олус элбэх күрэстэргэ бастыҥ кэккэҕэ сылдьар. Бу соторутааҕыта чинчийии күрэстэригэр элбэх ситиһиилэнэн кэллилэр. Биһиги Сунтаардааҕы политехническэй лицей үөрэнээччилэрэ Москва куоракка уонна Казаньҥа бүтүн Россиятааҕы научнай конференцияларга кыттан ситиһиилээхтик кэллибит. Ол түмүгүнэн мин түөрт научнай конференция кытынным. Шаг будущее үһүс место, Лобачевский прорыв Казаньҥа үһүс место уонна Обретенное поколение иккис место. По следам воинов-сунтарцев, участников 19-й лыжной бригады день кэпсээбитим. Уонна ол кыттаммын буолла билиини ылбытым уонна элбэх дьоннору кытта билсиспитим. Оҕолор дойдуларыгар, дьонноругар ситиһии көтөллөнөн кэлэллэрэ улахан үөрүү. Бу ситиһиилэрэ олохторугар олук буоллун. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Өрөспүүбүлүкэ үтүөлээх бырааһа, терапевт Александра Кондакова туһунан кинигэни Өймөкөөн оройуоннааҕы киин балыыһатыгар сүрэхтээтилэр. Александра Егоровна манна түөрт биэс сыл устата бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Мустубут дьон идэтийбит таһымнаах исписэлииһи, олоҕун бу үлэҕэ бүттүүн анаабыт доктор Шура диэн таптаан ааттыыр быраастарын ахтан-санаан аастылар. Таһаарыы икки тылынан сурулунна, дьоро күҥҥэ кэлбит ыҥырыылаах ыалдьыттар кинигэни бэлэх тутан, үөрэн-көтөн тарҕастылар. Кини биһиги кэккэбититтэн туораабыта намно биир сыл буолла. Ону бүгүн биһиги бу сборник таһардыбыт. Бу манна туох баар бииргэ төрөөбүттэрэ уонна племянницалара, бары бииргэ үлэлээбит дьонноро, одноклассниктара, чугас табаарыстара ахтыы оҥордулар. Бэт сүрдээҕин диэн кэлэн бары кыттыбыттарыгар наһаа улахан махталбытын тириэрдэбит. Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо библиотекатыгар төрөөбүт тылынан ааҕыы киинэ арылынна. Оҕолор саха тылын ытыктаан, күннээҕи олоххо ыраастык тутталларыгар тирэх буолар киини Аала лиэнтэни кырыйан аанын астылар. Бу киинтэн саҕалаан оҕо аймах саҥа билии, улуу арыйыы суолугар үктэниэ. Кинигэ алгыстаах тыла мэлдьи сирдьит буолуо. Үөрүүлээх күн салгыытынан оҕо библиотекатыгар Саха сирин им бэлиэлэрэ диэн олимпиада ыытылынна. Үөрэнээччилэр дойдуларын туһунан билиилэрин тургутан көрдүлэр. Билигин оҕолор ааҕыллар гынан баран үксүн нууччалыы ааҕыллар, сахалыы ааҕыы чахчы даҕаны аҕыйаата диэххэ сөп. Онон ровно дьэ бу билигин арыллара бириэмэтигэр кэмэ кэлбит эбит маннык төрөөбүт тылынан ааҕыы киинэ арыллара кэмэ чахчы кэлбит эбит диэн боруобуна чахчы улуус аайы арылынна уонна бу биһиэхэ бүгүн эмиэ дьэ арыллан өссө даҕаны үлэбитигэр саҥа сүүрээни киллэриэ. Түмүккэ спорт сонуна Албанияҕа тустуу көрүҥнэригэр Европа чемпионата бүгүҥҥэттэн көҥүл тустуу программата саҕаланар. Көбүөргэ 57 киилэҕэ Белоруссияттан Ариан Тютрин, 61 киилэҕэ Македонияттан Владимир Егоров тусталлар. Сэрэбиэй түмүгүнэн Ариан Азербайджантан Европа призерын Ислам Базаргановы кытта, оттон Владимир Арменияттан Европа түөрт төгүллээх чемпиона Арсен Арутюняны кытта хапсыһыахтара. Барыллаан киирсиилэр Саха сирин бириэмэтинэн киэһэ биэс аҥар чаастан саҕаланыахтара. Ариан Тютрин бүгүн, Владимир Егоров сарсын киирсэллэр. Бу чааска сонуммут итинник, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.